في دياجير الظلام، في دياجير الظلام، في دياجير الظلام، بين آهات الكلام، في صراخ الطفل لما بيته أضحى ركام، سرت أستجدي صحابي في حمى البيت الحرام، لا أرى في الناس جدوى غير تطيير الحمام. في دياجير الظلام، بين آهات الكلام، في صراخ الطفل لما بيته أضحى ركام، سرت أستجدي صحابي في حمى البيت الحرام، لا أرى في الناس جدوى غير تطيير الحمام. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة». ХӀара уммат декъалур ма ду 73 тобане, «كلها في النار إلا واحدة». И ша йолу тоба жоьжахатехь хир ма ю, царах цхьаъ йоцург. Асхьабаша хаьттира: «ХӀай АллахӀан элча, من الفرقة الناجية؟ Муьлха тоба ю и кӀелхьаръеннарг?» Пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي». Тахана ша а, шен асхьабаша лелийна долу хӀума лелийнарг ю. Пайхамара аьлларг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана кхочуш хилла дӀахӀоьттина ца хӀотта йиш яцара и. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йийцина йолу оцу тобанашах жоьжахатех кӀелхьаръенна йолу тоба муьлхарг ю те? И кӀелхьаръенна йолу ахӀлу сунна вал джамаӀа тоба муьлхарг ю те? Дала мукъалахь, оцу хаттарна жоп луш, тахана вай дуьйцур ду, АллахӀ мичахь ву. АллахӀ мичахь ву хаа дезий бусалба стагана? Я АллахӀ мичахь ву аьлла хатта мегий? Я аса цунах хӀумма а ца олу, Ӏад Ӏийр ву со баха мегий бусалба стаг? Я АллахӀа а, пайхамара а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийциний те АллахӀ мичахь ву? Оцу массо а хаттаршна жоьпаш ду Къуръан чохь, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш ду, хьалха заманахь хилла салаф Ӏеламнехан къамелаш ду. Дуьххьара Ӏарш юьйцур ю вай, Дала мукъалахь. АллахӀа Къуръан чохь 31-зза хьахийна Ӏарш. Къуръан АллахӀан къамел ду. Царах цхьадерг хьахор ду вай, Дала мукъалахь. АллахӀа боху шен сийлахь долу Къуръан чохь, Сурат Ат-Тавба, 129-гӀа аят: «وهو رب العرش العظيم». И ву сийлахь йоккха Ӏаршан да. Кхечу аятехь боху АллахӀа, Сурат Ан-Намл, 26-гӀа аят: «الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم». АллахӀ ву, и воцург кхин Дела вац, сийлахь йоккха Ӏаршан Дела ву и. Иштта кхечу аятехь боху АллахӀа, Сурат Ал-Буруж, аят 15-гӀа: «ذو العرش المجيد», сийлахь Ӏаршан да ву и. АллахӀа ша долу хӀума кхоьллина ду, дуьххьара кхоьллинарг Ӏарш ю, уггаре йоккхий, шуьйрий, езий кхоьллинарг Ӏарш ю. Стигал, латтий кхоллале хьалха кхоьллина ю Ӏарш, хин тӀехь кхоьллина ю и. Дукха тӀех доккху бархӀ малико латтош ю и. Оцу Ӏаршан ӀиндагӀ ду, оцу Ӏаршан гонаш туьйсуш маликаш ду, АллахӀ хьехош, массо а хӀуманна тӀехулахь ю Ӏарш. Шена бухахь Фирдовс ялсамани йолуш. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كان الله ولم يكن شيء غيره». АллахӀ хилла, и воцург цхьа а хӀума ца хилла. «وكان عرشه على الماء». Цуьнан Ӏарш хин тӀехь хилла. «وكتب في الذكر كل شيء». АллахӀа шадерг дӀаяздина Лавхьул-Махьфуз чохь. «وخلق السماوات والأرض». Стигланаш, латта а кхоьллина АллахӀа. АллахӀа шен сийлахь долу Къуръан чохь дийцина вайга ша мичахь ву. АллахӀ ша Ӏарш тӀехь дӀанисвелла бохуш долу, иштта хӀокху дешнашца долу хӀара аят ворхӀазза хьахийна Къуръан чохь, юх-юха хьахош. Аяташ охьадоьшу вай. Сурат Ал-АӀраф, 54-гӀа аят: «إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام». Шун Дела АллахӀ ву, ялх дийнахь стигланаш, латтий кхоьллина волу. «ثم استوى على العرش». Цул тӀаьхьа Ӏаршан тӀехь дӀанисвелла. ШолгӀа аятехь боху АллахӀа, Сурат Юнус, аят кхозлагӀа: «إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام». Шун Дела АллахӀ ву, ялх дийнахь стигланаш, латтий кхоьллина волу. «ثم استوى على العرش». Цул тӀаьхьа Ӏаршан тӀехь дӀанисвелла волу. КхозлагӀа аятехь боху АллахӀа, Сурат Ал-РаӀд, аят шолгӀа: «الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها». И АллахӀ ву стигланаш хьалаайинарг, цхьа а богӀам боцуш шуна гуш. «ثم استوى على العرش». цул тӀаьхьа Ӏаршана тӀехь дӀанисвелла. ДоьалгӀа аятехь боху АллахӀа, сурат ТӀохӀа, аят 5-гӀа: «الرحمن على العرش استوى», къинхетаме верг Ӏаршана тӀехь дӀанисвелла. ПхоьалгӀа аятехь боху АллахӀа, сурат Аль-Фуркъан, аят 49. «الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام». И ву стигланаш, латта а, цу шинна юккъахь мел дерг кхоьллинарг ялх дийнахь. «ثم استوى على العرش». Цул тӀаьхьа Ӏаршана тӀехь дӀанисвелла. ЯлхолгӀа аятехь боху АллахӀа, сурат Ас-Сажда, аят 4-гӀа: «الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام». АллахӀ ву стигланаш, латта а, цу шинна юккъахь мел дерг кхоьллинарг ялх дийнахь. «ثم استوى على العرش». Цул тӀаьхьа Ӏаршана тӀехь дӀанисвелла. ВорхӀалгӀа аятехь боху АллахӀа, сурат Аль-Хьадид, аят 4-гӀа: «هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام». И ву иза стигланаш, латта а кхоьллинарг ялх дийнахь. «ثم استوى على العرش». Цул тӀаьхьа Ӏаршана тӀехь дӀанисвелла. АллахӀа Шен сийлахь долу Къуръан чохь, Шен къамелехь, ворхӀазза схьабоху вайга, Ша Ӏаршана тӀехулахь лакхаваьлла. АллахӀ стигалахь хилар гойтуш кхин а ду аяташ, царах цхьадерш охьадоьшу вай, Дала мукъалахь. АллахӀа боху Шен сийлахь долу Къуръан чохь, сурат Аль-Мулк, аят 16-гӀа: «أأمنتم من في السماء». Шу тешна дуй стигалахь волчух? Стигалахь волу АллахӀах тешна дуй шу, боху. Кхечу аятехь боху АллахӀа, сурат Ан-Нахьл, аята 50. «يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون». Шайна тӀехулахь волу шайн Делах кхоьруш ду уьш, шайга амар динниг кхочушдо цара, маликаш ду кхузахь дуьйцуш. Сурат Бакъара, аят 250-гӀа: «وهو العلي العظيم». Оцу аятан маьӀна дина БагӀавис шен тафсирехь, массо а хӀуманал лакхахь верг ву и аьлла. БагӀави баккхий имамашах имам ву, 433-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла и. 510-гӀа шарахь хӀиджри кхелхина и, АллахӀа къинхетам бойла цунах, АллахӀ реза хила цунна. ТӀабарис дина цуьнан маьӀна: лакхаллин да ву и, массо а хӀуманан лакхахь волу аьлла. ТӀабари баккхий имамашах имам ву, Къуръан тафсирашах хьалхара меттехь лаьтташ ду цуьнан тафсир. ТӀабари дуьнен чу ваьлла 224-гӀа шарахь, и кхелхина 310-гӀа шарахь хӀиджри, АллахӀ реза хила цунна. Ибн Джарир ат-ТӀабари ву и. Цуьнан заманахь хилла болу Ӏеламнах, баккхий Ӏеламнах хьастина Ибн Джарир ат-ТӀабари, цуьнан тафсир хьастина цара. КхидӀа аяташ охьадоьшу вай. Сурат Аль-Хьадид, аят 3-гӀа: «هو الأول والآخر والظاهر والباطن». ХӀокху аятан Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша тафсир дина, кхин цхьамма дан оьшуш доцуш: «أنت الأول فليس قبلك شيء». Хьайна хьалхе йоцуш верг ву хьо, хьайл хьалха цхьа а хӀума доцуш. «وأنت الآخر فليس بعدك شيء». Чекхе йоцуш ву хьо, хьайл тӀехь кхин хӀумма доцуш. «وأنت الظاهر فليس فوقك شيء». Массо а хӀуманна лакхахь верг ву хьо, хьайна тӀехулахь цхьа а хӀума доцуш. «وأنت الباطن فليس دونك شيء». Массо а хӀуманна герга верг ву хьо, хьол герга цхьа а хӀума доцуш. Сурат Фатир, аят 10-гӀа: «إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه». АллахӀана тӀе хьаладолу дика дош а, дика Ӏамал а, АллахӀа хьалайоккху и. Сурат Аль-МаӀаридж, аят 10-гӀа: «تعرج الملائكة والروح إليه». АллахӀана тӀе хьаладовлу маликаш, са а. Сурат Али Ӏимран, аят 55-гӀа: «يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي». ХӀай Ӏийса, ша хьо дӀакхалхаво, ша волчу хьалавоккху хьо. Ша волчу лакха хьалавоккху хьо. ТӀабарис тафсир дина кху аятан: АллахӀ ша волчу стигала хьалаваьккхина аьлла. АллахӀа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигала хьалаваьккхинчу хенахь, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, гина-кх стигалахь. Сурат Ан-Ниса, аят 157-гӀий, 8-гӀий. «وما قتلوه يقينا». Ца вийна цара и боккъала а, «بل رفعه الله إليه», муххале а АллахӀа ша волчу хьалаваьккхина и. Ӏийса-пайхамар ву кху аятехь вуьйцург, Ӏалайхиссалам. Сурат ГӀафир, аят 26, 37. «وقال فرعون يا هامان». ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب». ФирӀавнас элира: «ХӀай ХӀаман, бӀов йогӀахьа суна, некъашка кхача мегар-кх ша, أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى». Стигланашка некъашка кхаьчна, Мусан Деле хьожур вара-кх ша. Сурат АӀраф, аят 17-гӀа. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن يمينهم وعن شمائلهم. ТӀаккха ша догӀур ма ду царна хьалхашхула а, тӀехьашхула а, аьтту агӀора а, аьрру агӀора а, иблисо боху хӀара. Ибн Ӏаббаса аьлла, Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, девешин кӀант ву и. Цо аьлла, иблиса ца аьлла, лакхахула догӀур ду ша аьлла. Цунна хиъна, иблисан хиъна, АллахӀ лайшна тӀехулахь вуйла. Ибн Ӏаббас боху шуна хӀара. Ибн Ӏаббас Къуръанах уггаре чӀогӀа кхеташ хилларг ву. Сурат Ан-Нахьл, аят 102-гӀа. «قل نزله روح القدس من ربك». Ахь ала, и охьадоссийна дезачу сино хьан Делера. Сурат Ал-Кахф, аят дуьххьарниг. «الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب». Хастам бу АллахӀан шен лайна тӀе жайна доссийна волу. Сурат Ал-Фуркъан, аят дуьххьарниг. «تبارك الذي نزل الفرقان على عبده». Беркате хилла шен лайна тӀе къасторг доссийна волу, Къуръан доссийна волу. Сурат Ал-Исра, аят 115-гӀа. «وبالحق أنزلناه وبالحق نزل». Бакъдолчунца доссо а дина оха иза, бакъдолчунца доссо а доьссина и. Сурат Али Ӏимран, аят кхозлагӀа. «نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل». Хьоьга доссийна бакъдолу жайна, хьалха хилларг бакъдеш, иштта Таврат, Инжил доссийна. Сурат Ан-Нахьл, аят шолгӀа. «ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده». Маликаш диссадо цо шен амарца, шена лууш волу шен лайна тӀе. Сурат Ас-Сажда, аят пхоьалгӀа. «يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه». Латта тӀера белхаш кхочушдо, леладо цо стигалахь. Цул тӀаьхьа цуьнга хьаладолу и. Сурат Ан-Ниса, аят 136. «يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل». ХӀай ийман диллинарш, шу теша АллахӀах, Цуьнан элчанах, Шен элчанга доссийна долу жайнех, цул хьалха доссийна жайнех. Къуръан чохь дуккха а ду аяташ АллахӀ стигалахь хилар гойтуш, даим стигалара охьадоьссан, стигалара охьадоьссан бохуш, вай дийцинарш тоуьйтур ду вай. АллахӀа Ша дийца вайна Ша стигалахь Ӏарш тӀехь дӀанисвелла хилар. ХӀинца Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун боху хьовса вай. Пайхамара а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина вайна АллахӀ мичахь ву. Муслимс дийцина ду хӀара хьадис. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттинера цхьана лайниг: «أين الله؟ Мичахь ву АллахӀ? АллахӀ мичахь ву?» аьлла. Оцу лайно жоп делара: «في السماء», стигалахь ву аьлла. АллахӀ стигалахь ву аьлла. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттара оцу лайне: «من أنا؟ Ша мила ву?» аьлла. Оцу лайно жоп делара: «أنت رسول الله», хьо АллахӀан элча ву аьлла. ТӀаккха Пайхамар элара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أعتقها فإنها مؤمنة». Хьалхайита и, мукъайита и, муъмин ю и, бусалба ю иза. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء». Ибн Джарир ат-ТӀабарис боху кху хьадисан маьӀна деш: АллахӀ массо а хӀуманан лакхахь верг ву, шена тӀехулахь цхьа а хӀума доцуш, массо а хӀуманан герга верг ву, шел герга цхьа а хӀума доцуш. Муслимс дийцина хьадис ду хӀара. Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду хӀара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «ألا تأمنوني وأنا أمين من في السماء». Шех ца теша шу, стигалахь волчунна тешаме верг ма ву ша. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لما ألقي إبراهيم عليه السلام في النار قال». ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀерга кхоьссинчу хенахь цо элира: «اللهم إنك واحد في السماء». Я АллахӀ, боккъала а хьо цхьаъ ву-кх хьо стигалахь. «وأنا في الأرض واحد أعبدك». Ткъа ша ву-кх латта тӀехь цхьаъ хьуна Ӏибадат деш. Дауд пайхамар, Ӏалайхиссалам, олуш хиллера ша доӀа дечу хенахь: «سبحانك اللهم», я АллахӀ, цӀена ву хьо, хьайна тӀекхуллуш йолу харцонах. أنت ربي تعاليت فوق عرشك. Сан Дела ву хьо, хьайн Ӏаршана тӀехь лакхаваьлла волу. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الراحمون يرحمهم الرحمن». Къинхетам бечарах АллахӀа къинхетам бо. «ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». Латтехь волчух къинхетам бе, стигалахь волчо къинхетам бийр бу шух. АллахӀа къинхетам бийр бу шух. Абу Даудс, Тирмизис дийцина хӀара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана стаге хаьттинера: «كم إلها تعبد؟» Маса делан Ӏибадат деш ву хьо аьлла. «قال: سبعة، ستة في الأرض، واحدا في السماء». Оцу стага элира: «ВорхӀ делан Ӏибадат деш ву ша, латтехь волу ялх деланий, стигалахь волу цхьана деланий». «قال: من لرغبتك ورهبتك؟» Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цуьнга: «Хьуна чӀогӀа веза а везаш, хьо чӀогӀа кхера а кхоьруш верг муьлхарг ву?» «قال: الذي في السماء». Оцу стага элира: «Стигалахь верг ву». «قال: فاترك الستة». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Ялх Ӏадвита. واعبد الذي في السماء». Стигалахь волчун Ӏибадат де. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, СаӀд ибн МуӀазе хьукм де аьлла, цо нийса хьукм дича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цуьнга: «ВорхӀ стигалан тӀехулахь волу паччахье хьукам де ахь царна». Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьаби Абу Дарда дуьйцу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезара шена аьлла: «ربنا الله الذي في السماء». Вай Дела стигалахь волу АллахӀ ву, «تقدس اسمك». ЦӀена хилла-кх хьан цӀе. ХӀара имам Байхьакъис дийцина «Ал-Асмаъ ва Сифат» олуш долу шен жайнан чохь. Ибн Башшара дийцина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла аьлла: «إن الله فوق عرشه». АллахӀ шен Ӏаршан тӀехулахь ву, «وعرشه فوق السماوات». Цуьнан Ӏарш стигланаш тӀехулахь ю. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا». Вай Дела дуьненан стиглан тӀе охьавуссу, «حين يبقى ثلث الليل الآخر». Буьйса кхаа декъе екъаелча. «فيقول», тӀаккха АллахӀа олу: «من يدعوني فأستجيب له». Мила ву шега доьхуш, ша цунна жоп дала? «ومن يسألني فأعطيه». Мила ву шега доьхуш, ша цунна дала? «ومن يستغفرني فأغفر له». Мила ву шега гечдар доьхуш, ша цунна гечдан? Бухарис, Муслимс дийцина хӀара хьадис. Кхунах тера хӀара санна хьадисаш дуккха а ду, царах хӀара цхьаъ тоуьйтур ду вай. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис дийцина хьадис ду хӀара: «ولا يصعد إلى الله إلا طيب». АллахӀан тӀе хьал ца долу диканиг бен, АллахӀ стигалахь хилар гойту цо. Бухарис дийцина хьадис ду хӀара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «لما قضى الله الخلق», АллахӀ халкъ кхоьллина ваьлча, «كتب عنده فوق عرشه», цо дӀаяздина шена гергахь Ӏаршан тӀехь: «إن رحمتي سبقت غضبي», шен къинхетам хьалхабаьлла шен оьгӀазлонал а. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من توضأ فأحسن الوضوء». Цхьана эца ма-деза ламаз а эцна, «ثم رفع بصره إلى السماء». Цул тӀаьхьа стигала хьала а хьаьжна цо алахь: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». «فتحت له ثمانية أبواب الجنة، يدخل من أيها شاء». Цунна ялсаманин бархӀ неӀ дӀайоьллур ю, хьайна луучу неӀаргӀула чугӀо аьлла. ДоӀа дечу хенахь ши куьг лакха хьаллацар, стигала верзар, АллахӀ стигалахь волу дела ду и. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يستحيي من عبده», АллахӀ шен лайнах эхь хета, «إذا رفع يديه إليه», лайно шен ши куьг АллахӀе хьала а айдина шега дехча, «أن يردهما صفرا», цунна жоп ца луш, цунна ши куьг охьадахийта. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигланашна юккъахь йолу меттиг юьйцучу хенахь аьлла, деха хьадис ду хӀара: «Массо а стигланаш тӀехулахь Ӏарш ю, والله فوق العرش», АллахӀ Ӏаршан тӀехулахь ву. Имам Байхьакъис дийцина хӀара хьадис шен жайнан чохь «Ал-Асмаъ ва Сифат» олуш долу. ХӀара хьадис бакъ хьадис ду аьлла Тирмизис, Ибн Мажас, имам Ахьмадс, Абу Даудс, Даримис, Лалакаис, Ибн Хузаймас. Кхечу хьадисехь дийцина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деха хьадис ду хӀара: адам дӀакхелхачу хенахь, стигалара са оьцу малик охьа а дуссий, дика адам и хиллехь, цунна са хьа а оьций, стигала хьалахьо. Дуьненан стигала кхаьчча цунга хотту: «ХӀара мила ву? ХӀара дика са хьенан ду?» – олий, «Хьенех ву?» – олу. Иштта хӀора стигалахь а хотту: «И мила ву?» – бохуш. ВорхӀалгӀа стигала кхаьчча АллахӀа эр ду: «И са хьаста а дина, юха латта тӀе охьадига и. Шен дегӀан чу дилла и». И са юха шен дегӀан чу диллича, стигалара мохь тухур бу: «Бакълий шен лай», – аьлла. Са АллахӀан тӀе стигала хьалахьуш ду. КхидӀа боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Вон стеган са а эцна малик дуьненан стигала тӀе хьалакхаьчча, цунна стигала дӀайостур яц, и са оцу стигалара чу кхуссу». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигала хьалаваьккхинчу буьйсанна, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу цу хьадисехь, ша стигала воккхучу буьйсанна хаза хьожа кхийтира шена. Ша хаьттира Жабраил-малике, и хӀун хаза хьожа ю аьлла. Жабраил-малико дийцира, ФирӀавнан йоӀ месшаруш хир йолу зудчуний, цуьнан бераший хьожа ю и. КхидӀа дийцира Жабраил-малико, ФирӀавнан йоӀ месшаруш яра и, карара яхка охьаюьйжира цунна. И схьаийцира цо, бисмиллахӀ аьлла. ТӀаккха ФирӀавнан йоӀа хаьттира цуьнга, шен да вуьйций ахь аьлла. Цуьнан месшаручо элира: «Ца вуьйцу ша, шен а, хьан ден а АллахӀ вуьйцу ша». ФирӀавнан йоӀа шен дега дӀадийцира. ФирӀавн схьа а ялийтина, хаьттира цуьнга: «Пайхамар ву шуна хӀара дуьйцуш, Жабраил-малико шега дийцина», – аьлла. ФирӀавна хаьттира цуьнга: «Ша воцуш кхин а Дела ву хьан?» – аьлла. Оцу зудчо жоп делира ФирӀавнана: «Ву шен, Рабби ва Раббука АллахӀ, шен Дела, хьан Дела АллахӀ ву, аллази фиссама, стигалахь волу, стигалахь волу АллахӀ», – аьлла цо. ХӀара хьадис Ахьмада а, Байхьакъис а, кхечара а дийцина. Кхин а ду и хьадис. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигала ваьккхинчу буьйсанна стигланаш дӀа а йостуш, хьалавоьдуш вара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялхалгӀа стигала кхаьчча Муса-пайхамар гира шена, Ӏалайхиссалам. Ша цуьнга салам делара, цул тӀаьхьа ворхӀалгӀа стигала ваьккхара ша, тӀаккха АллахӀа 50 ламаз тӀедиллира шена. 50 ламаз тӀедиллира бусалба нахана. Цул тӀаьхьа стигалара охьавогӀуш Муса-пайхамар гира шена, Ӏалайхиссалам. Цо хаьттира шега: «АллахӀа хӀун тӀедиллина хьуна?» – аьлла. Ша элира: «50 ламаз тӀедиллина». Мусас элира шега, Ӏалайхиссалам: «ИрджиӀ ила раббик». Хьайн Делан тӀе а гӀой, дай де ала цуьнга. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха АллахӀан тӀе вахара, АллахӀа пхеа ламаз тӀе охьадаьккхира и. Юха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мусан тӀе, Ӏалайхиссалам, охьавеара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан тӀе лакха хьалавоьдуш, Мусан тӀе, Ӏалайхиссалам, охьавогӀуш вара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара хьаж дечу хенахь минбар тӀе хьалаваьлла, цо элира шен асхьабашка: «Ва антум тусъалуна Ӏанни», шех лаьцна шуьга хоттур долуш ду къематдийнахь. «Ва ма антум къаилун», аша хӀун эр ду? Асхьабаша элира: «Нашхаду аннака къад баллагӀта ва аддайта ва насахьта». Оха тоьшалла до, дин схьакхачийна ахь, Дала хьайна тӀедиллина декхар кхочушдина ахь, кхоччуш хьехар дина ахь. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: стигала шен корта хьала хьажийна, стигала пӀелг хьала хьажийна, «АллахӀумма ашхӀад», я АллахӀ олучу хенахь стигала пӀелг хьажуш, тоьшалла дехьа олучу хенахь асхьабаш тӀе пӀелг хьажуш. Кхузза элира и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша АллахӀ масазза олу стигала пӀелг хьажуш. Муслимс, Бухарис дийцина хьадис ду хӀара. АллахӀа ша дийца, ша стигалахь Ӏаршан тӀохьлахь хилар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийца АллахӀ стигалахь хилар. ХӀинца Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш хӀун боху хьовсий вай? Цара аьллий те АллахӀ мичахь ву? Абу Бакр Сиддикъас боху, Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьаби хиларал сов, Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, накъост ву и. Вай умматехь уггаре гӀоле верг ву и. Цо боху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхинчу хенахь: «Ман кана яӀбуду Мухьаммадан», Мухьаммадан Ӏибадат деш хиллачунна хуийла, «фа инна Мухьаммадан къад мат», Мухьаммад дӀакхелхиний. «Ва ман кана яӀбуду АллахӀ», АллахӀан Ӏибадат деш хиллачунна хуийла, «фа инна АллахӀа фис-самаъ хьайюн ла ямут». АллахӀ стигалахь ву, дийна ву, лийр волуш вац. Бухарис дийцина хӀара. Ӏумар ибн Хаттабе къамел деш яра Хавлат. ТӀаккха Ӏумарин уллехь волчо элира Хавлате: «Дукха дуьйцу ахь, бусалбанех амир ма ву хӀара». Ӏумарс элира цуьнга: «Ӏадита иза къамел дан, ша муха ладогӀар дацара цуьнга? ВорхӀ стигалан тӀохьлахь волу АллахӀ хезна зуда ма ю и, ша ла муха догӀар дацара цуьнга?» ХӀара имам Байхьакъис дийцина Ал-Асмаъ ва Сифат олуш долу шен жайнан чохь. Ӏабдуллахь ибн Равахьас аьлла, Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьаби ву и. «شهدت بأن وعد الله حق». АллахӀан чӀагӀо бакъ хилар тешна ву ша. «وأن النار مثوى الكافرين». ЖоьжагӀата керстанах боьрза меттиг ю. «وأن العرش فوق الماء طاف». Ӏарш хин тӀехулахь ю. «وفوق العرش رب العالمين». Ӏаршан тӀехулахь Ӏаламийн Дела ву. «وتحمله ملائكة شداد». ЧӀогӀа онда маликаш латтош ю и Ӏарш. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, девешин кӀант Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас дуьйцу, Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана, вайн нана Ӏайшат дӀакхелхачу хенахь, ша чу вита аьлла пурба дийхира цо. Ӏайшат пурба делла чу вахара и. Ибн Ӏаббас элира цуьнга: «كنت أحب أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم إليه». АллахӀан элчан хӀусамнаношах цунна уггаре дукха езарг яра хьо. «ولم يكن يحب إلا طيبا». Дика дег бен, цӀена дег бен дукха дезаш ма вацара и. «وأنزل الله تعالى براءتك من فوق سبع سماوات». АллахӀа ворхӀ стигалан тӀехулара цӀанйина-кх хьо. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана Зайнабс аьлла-кх, вайн нана ю и, цо аьлла-кх дозалла деш: «زوجكن أهاليكن». Шун захало шу цӀерачара дина шуна. «وزوجني الله من فوق سبع سماوات». Сан захало ворхӀ стигалан тӀехулахь волу АллахӀа дина. Кхечу риваятехь аьлла цо пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «زوجنيك الرحمن من فوق عرشه». Шен захало дина хьоьца шен Ӏаршан тӀехулахь волу къинхетамечо. Бухарис дийцина хӀара. Ибн Ӏаббас аьлла: «كان على عرشه قبل أن يخلق شيئا». АллахӀ шен Ӏаршан тӀехулахь вара, ша цхьаъ кхоллале хьалха. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьаби Ибн МасӀуд аьлла: «Цуьнан Ӏарш хин тӀехулахь ю, والله فوق العرش», АллахӀ Ӏаршан тӀехулахь ву. Ибн Ӏаббаса аьлла, Абу Муса ал-АшӀарис аьлла, шиъ и пайхамаре сахьаби ву и шиъ: «الكرسي موضع القدمين». Курси ши ког тӀебуьллу меттиг ю. Курси Ӏаршан бухалахь ду. ХӀара ТӀабарис дийцина шен тафсирехь, Даримис дийцина, Байхьакъис дийцина, кхечара дийцина. МуджахӀидс аьлла, МуджахӀид табиӀи ву, шен заманахь Ӏеламнаха дукха чӀогӀа хьастина волуш. Цо боху, Къуръан чохь деана долу аят: «ثم استوى على العرش» аьлла долу, Ӏаршан тӀехь лакхаваьлла бохург ду. Ибн Ӏаббас боху, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, девешин кӀант ву и, цо боху: «فكروا في كل شيء», массо а хӀуманна ойла е, «ولا تفكروا في الله», АллахӀ муха ву ойла ма е. «فإن بين السماء السابعة إلى كرسيه 1000 نور». ВорхӀалгӀа стигаланий курсиний юкъахь 1000 нур ду. «وهو فوق ذلك», АллахӀ цунна тӀехулахь ву. ХӀара Байхьакъис дийцина, СуютӀис дийцина, Ибн Хьаджарс дийцина, кхечара дийцина. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, девешин кӀант Ибн Ӏаббас боху: «لما كلم الله موسى كان النداء في السماء». АллахӀа Мусаца къамел дечу хенахь, цунна кхайкхар стигалара дара. «وكان الله في السماء», АллахӀ стигалахь вара. Бухарис дийцина хӀара. АллахӀ ша стигалахь хилар дийца вайна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийца АллахӀ стигалахь хилар. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша дийца АллахӀ стигалахь хилар. ХӀинца Ӏеламнаха хӀун боху хьовса вай. Ахьлу сунна вал джамаӀа болу Ӏеламнаха хӀун боху хьовса вай. Вай буьйцина болу Ӏеламнах бу хьалха заманахь хилларш, 200 шоний, 500 шоний юккъехь хилла болу. ХӀинцалера Ӏеламнехан массеран барт хилла хӀума ду и, хьалхалера Ӏеламнехан санна, АллахӀ Ӏаршан тӀехулахь хилар. Делахь хӀинцалера Ӏеламнах ца буьйцу вай, хӀунда аьлча галъевлла йолу тобанаш уьш къобал ца бо дера, шайн тилар, шайн дегӀан лаамаш бахьана долуш, Ӏеламнахана лер даккхий къиношах долушехь. Ӏеламнахана лерах лаьцна Аслани дика хьехам бу, АллахӀ реза хила цунна, цуьнга ладогӀа, оцу хьехамийн цӀе ю Ӏеламнахана луьйш верг жуьгтийн белхало ву аьлла. Муьлхха бусалба стагана хаа деза, муьлххачу заманахь, муьлххачу хенахь Ӏеламнах цхьаъш буй. Делахь хийцалуш дерг адам ду-кх. Вайна цхьа хӀума хаа деза, вай хӀокху дуьнен чохь муха ду аьлла масаллица дийцича, вай хӀордан тӀехь хӀордкеман чохь ду, цхьана гӀайре тӀекхача гӀерташ. И хӀордкема дӀадуьгуш берш муджахӀидаш бу, некъ гойтуш берш Ӏеламнах бу, адам кӀелхьардоккхуш. КхидӀа дуьйцу вай хьалха заманара Ӏеламнаха хӀун боху. МазхӀаб да волуш волу имам Ахьмад ибн Хьанбалас боху: «الله فوق السماء على عرشه». АллахӀ стигалан тӀехулахь шен Ӏаршан тӀехь ву. بائن من خلقه, шен халкъанах дӀакъаьстина волуш, وقدرته وعلمه بكل مكان, цуьнан ницкъ а, цуьнан Ӏилма а массо а меттехь ду. МазхӀаб да волуш волу имам Маликига хаьттинера цхьамма, Къуръан чуьра аят дешна, АллахӀ ша Ӏаршана тӀехь дӀанисвелла аьлла долу: الرحمن على العرش استوى. АллахӀ Ӏаршана тӀехь дӀанисвелла. كيف استوى؟ Муха нисвелла и аьлла. Муха нисвелла и аьлла хаьттара цо. Имам Малика жоп делара цунна: الاستواء معلوم. Истива боху дешан маьӀна хууш ду, лакхаваьлла хилар ду иза. والكيف مجهول. Муха хууш дац. АллахӀ Ӏаршана тӀехь муха лакхаваьлла хууш дац. والإيمان به واجب. Цуьнца ийман диллар ваджиб ду. АллахӀ стигалахь хилар къобалдар ваджиб ду. والسؤال عنه بدعة. И муха бохуш хаттар бидӀат ду. АллахӀ муха лакхаваьлла Ӏарш тӀехь бохуш хаттар, иза бидӀат ду. Иза аьлла имам Маликс араваккхийтара и стаг, вон стаг ву иза аьлла. Абу ЗурӀа ар-Разис боху, 200 шо хӀиджри дуьнен чу ваьлла и, 264-гӀа шарахь кхелхина и. АллахӀ реза хила цунна, цо боху: الرحمن على العرش استوى аьлла долу аятан тафсир деш: هو على عرشه, АллахӀ шен Ӏаршана тӀехула ву, بائن من خلقه, шен халкъанах дӀакъаьстина волуш, أحاط بكل شيء علما, Ӏилманца массо а хӀума чулаьцна а волуш. من قال غير ذلك فعليه لعنة الله. И доцуш кхидерг аьллачунна, АллахӀ Ӏарш тӀехь вац аьллачунна АллахӀера неӀалт хуьлу. Ибн Аби Шайбас боху, 149 шарахь дуьнен чу ваьлла и хӀиджри, 235-гӀа шарахь кхелхина и, АллахӀ реза хила цунна, цо боху: فهو فوق السماوات, АллахӀ стигланаш тӀехула ву, وفوق عرشه بذاته, шен Ӏаршана тӀехула ву и. Имам Байхьакъис боху, Байхьакъи дуьнен чу ваьлла 384-гӀа шарахь, хӀиджри, и кхелхина 458-гӀа шарахь, АллахӀ реза хила цунна, цо боху: أأمنتم من في السماء аьлла долу аятан маьӀна: أراد من فوق السماء, цигахь лууш верг стиглан тӀехула верг ву. وكل ما علا فهو سماء. ТӀехула мел йолчух стигала олу. والعرش على السماوات, Ӏарш стигланаш тӀехула ю. ومعنى الآية, цу аятан маьӀна: أأمنتم من على العرش, шу тешна дуй Ӏаршана тӀехула волчух? Ӏаршана тӀехула волу АллахӀах тешна дуй шу? Имам АвзаӀис боху, АвзаӀи дуьнен чу ваьлла 88-гӀа шарахь, и кхелхина 157-гӀа шарахь, АллахӀ реза хила цунна, цо боху: كنا والتابعون متوافرون. Тхо а, табиӀунаш а ду, إن الله فوق عرشه. Боккъала АллахӀ шен Ӏаршана тӀехула хилар тӀехь. ونؤمن بما وردت به السنة من صفاته. Вай иман а дуьллу цуьнца суннатехь хьадеана долу куцошца. ХӀара Байхьакъис дийцина, ЗахӀабис дийцина, Ибн Хьаджарс дийцина. Кхин боху АвзаӀис: إجماع السلف من الصحابة والتابعين وأئمة. Сахьабашах, табиӀинашах болу салаф шиъ, имам шиъ цхьабарт хилла, على علو الله, АллахӀ лакхахь хилар тӀехь. ونقل الإجماع كذلك كثير من أهل العلم. Церан барт хилла хилар дукха Ӏеламнаха схьа а далийна. Ӏали ибн ал-Хьасан ибн Шакъикъас боху, иза 137-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла, хӀиджри, 215-гӀа шарахь кхелхина. АллахӀ реза хила цунна, цо дуьйцу: قلت لعبد الله بن المبارك. Ша хаьттинера Ӏабдуллахь ибн Мубаракига: كيف نعرف ربنا؟ Вай Дела муха вевзар ву вайна аьлла. قال: في السماء السابعة على عرشه. Ибн Мубаракс элира: ворхӀ стиглан тӀехулахь шен Ӏаршана тӀехь ву и. Бухарис дийцина хӀара. Къуртубис боху, Къуртуби дуьнен чу ваьлла 600 шо хӀиджри. И кхелхина 671-гӀа шарахь, АллахӀ реза хила цунна, цо боху: لم ينكر أحد من السلف الصالح أن استواءه على العرش حقيقة. Салаф болу дикачу наха цхьамма инкарло ма ца йина АллахӀ Ӏаршана тӀехь хилар. Имам Къоси Абу ЯӀлас аьлла, имам Къоси дуьнен чу ваьлла 380-гӀа шарахь хӀиджри, и кхелхина 458-гӀа шарахь, АллахӀ реза хила цунна, цо боху: إن الآيات والأحاديث قد أثبت استواء الله على العرش حقيقة. Аяташкахь а, хьадисашкахь а билгалдаьлла боккъала АллахӀ Ӏарш тӀехь дӀанисвелла хилар. Абул-Хьасан ал-АшӀарис боху, 260-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла и, хӀиджри 324-гӀа шарахь кхелхина, АллахӀ реза хила цунна. الله تعالى مستو على العرش الذي هو فوق السماوات. Лекха волу АллахӀ дӀанисвелла ву ворхӀ стигалан тӀехулахь йолу Ӏаршан тӀехь. Кхин а боху цо: إن الله على عرشه. Боккъала АллахӀ шен Ӏаршан тӀехулахь ву. كما قال الله تعالى: الرحمن على العرش استوى. АллахӀ и ша аьлла ма-хиллара, къинхетаме верг Ӏаршан тӀехь дӀанисвелла аьлла. ورأينا المسلمين جميعا يرفعون أيديهم إذا دعوا نحو السماء. Вайна ган ма гина массо а бусалба нах шаьш доьхучу хенахь стигала хьала ма лоцу цара шайн куьйгаш. لأن الله تعالى مستو على العرش. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏаршан тӀехь дӀанисвелла волу дела. الذي هو فوق السماوات, стигаланаш тӀехулахь долу Ӏарш. فلولا أن الله على العرش, АллахӀ Ӏаршан тӀехулахь вацахьара, لم يرفعوا أيديهم نحو العرش, стигала хьала уьбар ма дацара цара шайн куьйгаш. Бухари шайхо боху, 228-гӀа шарахь кхелхина и. АллахӀ реза хила цунна. ومن شبه الله بخلقه كفر. АллахӀ цо кхоьллина долу халкъанах тарйинчо керстанал дина. ومن جحد ما وصف به نفسه فقد كفر. АллахӀ шен ду аьлла долу сифаташ инкарло йинчо, къобал ца динчо керстанал дина. وليس فيما وصف الله به نفسه ولا رسوله تشبيه. АллахӀ шена хӀоттийна долу куьцехь, элчано цунна хӀоттийна долу куьцехь дац хьуна и тарвар. Имам Даримис боху, имам Дарими дуьнен чу ваьлла 200 шо хӀиджри, и кхелхина 280-гӀа шарахь, АллахӀ реза хила цунна, цо боху: قد اتفقت الكلمة من المسلمين, бусалбанех дош сецна ду, барт хилла ду, أن الله فوق عرشه فوق سماواته, АллахӀ шен Ӏаршан тӀехь хилар, стигаланаш тӀехулахь. يعلم ويسمع من فوق العرش. Хууш ву и, хезаш ву и цу Ӏаршан тӀехулахь. لا تخفى عليه من خلقه. Цуьнан халкъанах цунах къайла цхьа а хӀума ца долу. ولا يحجبهم عنه شيء. Уьш цунах дӀакъовлуш цхьа а хӀума дац. Абу Наср ас-Саджзи, 444-гӀа шарахь кхелхина и, хӀиджри, АллахӀ реза хила цунна, цо боху: فأئمتنا, вай имамаш, كسفيان الثوري ومالك وسفيان بن عيينة وحماد بن سلمة وحماد بن زيد وعبد الله بن المبارك وفضيل بن عياض وأحمد بن حنبل وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي متفقون, церан цхьабарт хилла, على أن الله سبحانه بذاته فوق العرش. АллахӀ Ӏаршан тӀехулахь хилар цхьабарт хилла церан. وأن علمه بكل مكان, иштта барт хилла церан, цуьнан Ӏилма массо а меттехь хилар тӀехь а. وأنه يرى يوم القيامة بالأبصار فوق العرش. АллахӀ шен Ӏаршан тӀехь гуш хилар тӀехь барт хилла церан. Ажуррис боху, иза 360-гӀа шарахь кхелхина, АллахӀ реза хила цунна, цо боху: يعلم سركم, шу къайлаха дерг хаьа цунна, فهو على عرشه, АллахӀ шен Ӏаршан тӀехулахь ву, وعلمه محيط بجميع خلقه, цуьнан Ӏилма цо мел кхоьллина долу хӀума чулоцуш ду, يعلم ما تسرون وما تعلنون, аша къайлахьош дерг, аша гучудоккхуш дерг АллахӀ хууш ву. Абу Ӏумар ибн Ӏабдил-Барр, 368-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла и, хӀиджри, 467-гӀа шарахь кхелхина и, АллахӀ реза хила цунна, цо боху, АллахӀ дуьненан стигала тӀе охьавусса аьлла долу хьадис дуьйцуш: هذا حديث صحيح. И хьадис бух болуш ду, бакъ хьадис ду и. لم يختلف أهل الحديث في صحته. Хьадисангахь болу Ӏеламнехан къовсам хилла бац и бух болуш хилар. فيه دليل, оцу хьадисехь далил ду, أن الله تعالى في السماء على العرش. Боккъала а лекха волу АллахӀ стигалахь Ӏаршан тӀехулахь хилар. فوق سبع سماوات, ворхӀ стигалан тӀехулахь, كما قالت الجماعة, ахӀлу сунна вал джамаӀас аьлла ма-хиллара. Сулайман-пайхамарна гина-кх, Ӏалайхиссалам, зингат стигала хьала а дирзина АллахӀе доьхуш. Адамо ша даггара АллахӀе доьхучу хенахь стигала ма верза и, АллахӀ олучу хенахь цуьнан ойла стигалахь ма хуьлу. Хьекъалца хьаьжча, лахара меттиг вон меттиг ма ю, лакхара меттиг ма ю тоьлла йолу меттиг. АллахӀ стигалахь хилар сецна ду Къуръан чохь, суннатехь, Ӏеламнехан къамелехь а, хьекъалца адамашца шеца хуьлуш ду АллахӀ стигалахь хилар цунна хууш. Цхьа зама дӀаяьллачул тӀаьхьа цхьа тоба гучуяьлла, АллахӀ стигалахь вац аьлла, жахӀмийчаш бу уьш, дуьххьара АллахӀ стигалахь вац цара аьлла. АллахӀ стигалахь вац бохуш йолу галйолу тобанаш жахӀмийчаш бу, муӀтазилийчаш бу, ашӀарийчаш бу, хьабашийчаш бу. АллахӀах тешаш волчунна тӀехь ду АллахӀ стигалахь вуй цунна хаар, стигалахь волу АллахӀе деха дезаш хилар а. Имам Ахьмада аьлла, мазхӀаб да волуш волу: «إذا أردت أن تعلم أن الجهمي كاذب على الله تعالى», хьайна хаа лаахь, жахӀмийчаш АллахӀана тӀе харцо муха кхоьллина, «حين زعم أن الله تعالى في كل مكان», цара АллахӀ массо а меттехь ву аьлча кхоьллина хьуна. АллахӀ массо а меттехь ву алар АллахӀана тӀекхуллуш харцо ю иза. АллахӀ лардойла вай цунах. АхӀлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат АллахӀ стигалахь хилар ю. АллахӀан Ӏилма массо а меттехь ду. Массо а хӀума гуш ву АллахӀ, хезаш ву, цунах къайладоьдуш цхьа а хӀума дац. И ю пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏакъидат, асхьабашан Ӏакъидат, табиӀинашан Ӏакъидат, жоьжахатех кӀелхьаръяьнна йолу ахӀлу сунна вал жамаӀа тобанан Ӏакъидат. Стигалахь волу АллахӀ шен къинхетам тӀебоссабойла вайна. Стигалахь волу АллахӀ ша са эца малик стигала охьадоуьйтучу хенахь, вай тӀаьххьара дош ла илахӀа иллаллахӀ хиллачарах дойла вай. Вай са эцна малико стигална АллахӀана тӀехьучу хенахь, стигала дӀайоьллина йолчарах дойла вай. Цул тӀаьхьа бакъ лий шен лай аьллачарах дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.